Pini Duarbagori Dolamara BJP amethang asai hem along V-form keron ajaimek kedengpon. Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara BJP amethang asai hem along Town Chairman Mongol Sing Terang arideng pen BPL longle patta kaselamji aphan V-form keron ajaimek kedengpon. Lake KAAC kechari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen keduk kelak arat aphan hako pen patta kave mate kaselam thekthe atum aphan mathasi BPL V-form alo keronpon. Lake Duarbagori 26 constituency APS tin aphan ronponlo. Lake Duarbagori 26 constituency Mandal Committee meiphu Sonaram Singnar lapen Town Committee meiphu Mongol Sing Terang lapen Ward Commissioner Biren Tokbi, Tarjen Terang lapen LAMPS meiphu Hundor Phangcho lapen Kohora LAMPS meiphu Rajen Ingti chetongdun lapen V-form keron ahut rat aphan matha pen kepachun pemeji aphan sitame arsikjit pen chingki chingvai pon tangte pherangke athengno klardak pen kepachini alamthe arjupon sinang. Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM akehai pen la form keron la keron. Oh, aphrangsi nangtum channel bitung aphan tame nangkahumri apot nanglitum aphan kero pilo lapen kardom pajir-iklo. Si la Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang la kadokave Council Team Karbi Anglong aphan pingkhas la Karbi Anglong kangpi a constituency tin aphan tame atok ano tame methang alongri, methang alongle, methang ahem along mena mena isi hatiar song thak la patta tu-et nangji pu akemang pensi pini labangso V-form abangke dak Duarbagori constituency along tame pini dak Dolamara angkang along pen ta ronponlo, lake prai PS krephli di? Kalang. PS krephli do, lapen atumi apor ha dak Deithor anat abangke lake eri Bokajan MLA constituency anatsi parlo lo, hapu abangke polling center sirkep. Ha atumi hapu ronpon tanglo, lapen ako pini abangke ako polling krephli an ako pini ronponlo. Si la ke abangke lake itum CEM lapen itum EM Sir Richard Tokbi, alanglitum banghini pen chingvai ponsi la dak itum Duarbagori along ta chetang-et nangji pusi laso akemang pensi labangso along dikha phopho an la aphan laso V-form panongponlo, non cadastral area aphan. La kadokave don tin tame BPL keduk kelak atum aphan longle patta do-et nangji pusi kemang pensi labangso asai dengponlo. Accha, nelitum Karbi Anglong la kedamtang penang atum aphan mane lapuson kechun lason dojai, labangso aphuthak nangtum ahin pen kopilo puji? Oh, laso side abangke lake anuttin abang puta side angdeng ba side pulo ho apor kadure pen ta dokok, dak office ahut pen kele un-e, ba ta hadak ta officially keklem atum ta apor kechitonte lahai pen dokok pusi kelongle chot ta penang an keronpon longlo. Keronpon long ta dolo. Keronpon longle ta official office alongsi do tahai lo ba dolo. Lasi mo PO pensi ako la non ke process alongsi process pon rapet tahai po. Labangke non ta, non het ta lahai alamsi chingvai ponlo, kosonsi pachun pon nangji ma, la itum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta initiative ensi laso akam ke non dhuke laso asai kedeng pon pina apot itum EM Sir Richard Tokbi methang ma tame phone, over phone pen tame nelitum aphan phone nanglovailo. Lapen dak Duarbagori VDC chairman tame alanglitum pen chingvai ponpo. La alangli non amat abang avedet masit pini nelitum aphansi laso asai angdeng la EM tame lapen VDC tame chairman atum tame nelitum aphansi lahai aso asai angdeng abang laso V-form keron pon tame masin atum pini ron pon longlo.